Governu sei haruka autór judisiáriu Timor-Leste ba tuir formasaun iha Sentru Estudu Judisiáriu Portugal. Ministru Justisa Sérgio Hornai hatete, governu sei fó oportunidade ba autór judisiáriu Timor-Leste hodi tuir formasaun iha Portugal. Governu mós sei koopera ho Portugal hodi eleva kualidade sentru formasaun judisiária iha Dili. Sentru Estudu Judisiáriu Portugal hanesan sai hanesan alvu ida ba iha ita, para atu bele haruka ita-nia ema sira mai halo formasaun iha ne'e. Nune'e mós, ita iha hanoin boot ida atu bele dezenvolve ita-nia setór justisa iha Timor-Leste, liuliu iha formasaun iha Sentru Formasaun Jurídika Judisiária Timor-Leste ninian, atu sai hanesan sentru ida exelente. Medida ida-ne'e hanesan forma ida hodi rezolve problema ne'ebé durante ne'e akontese iha setór justisa. Para que ita bele sai husi situasaun ida ba iha frajilidade, ba iha problema sira ne'ebé ita hasoru, liuliu iha ita-nia rekursus umanus, operadór setór justisa ne'ebé iha hela situasaun balu ne'ebé ita tenke preenxe atu bele sira iha koñesimentu, iha kapasidade ida ke natoon, liuliu ba iha koñesimentu teoria, no mós ba iha boas prátikas iha área justisa ninian. Foin lalais ne'e governu mós fó bolsa ba timoroan sira hodi estuda direitu iha ensinu superiór sira iha Portugal. Governu foti desizaun ida-ne'e atu mellora mós kompeténsia linguístika autór judisiáriu sira-nian. Ekipa kobertura, GMN.